Hawkpi na nga ding. Hawkpi na tu ai tu maw. Hawk mai tu hawk ni ala. Hia te kial bel Hezang kai kiat dan zong hi tuttut pian mah bo. Kizawl mit peuh mah ve bo Mang Sun na naute. I sang ei mate. Ka naute tua cia, ka nau in lawm ngai lo lang cia. Ko ding kai ve. Lai sang mu cei cing boi no bel. Hia te gel bel kithei. Ka naute bel se maw. Den mahmah no gel bel. Sa mu cia. Ka pak kai cia wa tua. Nau nang bel lawm ngai lo ci se maw. Wen mai khong a. A kizui pak lo maw kizui. Bong dei teng ang hawkpi di di dei bua. Lawmte gel gamdang pai ding a, khuang gal dep pi hi peuh lo dia. Em ve Cingbawi i khua nop ci ta kei ka na sawl lo paisan ding di dia. Hei ve mite. Em ve wa sangin khong hoih kei tak i Mang Sum nang hawkpi tawh gamdang na pai vua le i dan khong khua le tui nong vei na un huhna khong ong pe leu cin hoih di vua. Ai ma ve tua bel. Ai ve. Ko zong ai tuam ding bek ngaihsun loin i dan khong khua le tui a ding deihsakna tak tawh huhna khong pe leu cin. Ka pai thei a le bel sangin bel kei lam kei ta uan dingin ah hisa hoih zaw in ong lam dingin a patau vet kei bo tua lam sang bel. A gen bel baih ven tua a pai masa ten zong khua phawk i om kei bo. Tu sung kampau bang lel ven i tua Mang Sum nang zong. I peuh mai tua dan gen pongin tua dan khong a tun taktak uh cianga khua le tui vei nawn lo ciang khong mi tam peuhmah in tua dan deihsakna takpi tawh nang na lungsim takpi tawh tua dan khua le tui nong veina in dan sang hoih mahmah khat ong vaihawm zo le cin ong peuhmah. Khua vei ing khua ngai ing a cici vive in a ciah nuam la kuamah om nawn lo tu ciang maw. Ong hanciam dingin a lunghimawh kei vo. Mang Sum nang hawkpi tawh gamdang pai sawm ci leng gamdang khawng na kiten veve ding uh, hih tengah kiteng sa in pai lel ve ua. Ua la maw, mi tampi in tua dan mah ong ngaihsun mah inteh. A hang ken hong khek tawh ka neu tung pana ken ka ngaih to hi na. Tua dan in ong ngaihsun kei lecin. Tua ciang Kawppau nang zong wen i ngaihsutna tawh wen vaihawm hi tua dan bel. Nang zong ong telkhial het kei lecin tua ong thum ing ei. Lungsam dia numei khat guak le pasal khat guak khualzin khawm ding cih bel lungmuan om het kei ven maw. Ong tu vet kei ning ei. Na lungnuam o maw? Na kiciam ngam na? Kiciam ngam e tua bel. Phawkpi nang e le na kiciam ngam na tua pen? Kiciam ngam mai ngei. Hai guai, ciah phot dia lawmte. Ciah phot ni e, ni zong kum ta. Ciah phot leng ai ve. A da ging ta liang ta. Phawkpi peuh ei, kong gen ding om lai. Om lai ni, lam pai ni. No na kine king maw? Hong kai kei vua le, pam lamah hong ngak nung e le. Kai kei nung e. Cingbawi. Na phawk sim maw? Cingbawi aw, dena i lawmte tawh hong khek vai i gengente, uen kia gen kei maw, uen in thei leh a si hong khang zial ding ei maw? Gen sam kei ning e. Na taktak maw? Kiciam o maw? Gen et kei ning e. Na gen zial a le bel a lungngam a hong tuk zial ding ei maw? Khua lam aw, ko ka uen in phawkpi tawh hong kawmdawh bana gamdang amah tawh pai theihtheih nadinga hong vaihawmsak ina. Ken bel phawkpi tenpih nuam het ding ina. Ko pau kiangah ahi thei bangbang in nung na gensak, hoih takin nung na gensak o maw? Ko pau bel a lungnop tuak het kei ina. Ahi thei thei, hoih thei penpen nung na gensak mai o maw? Tua dan le hoih takin nung na gensak na ngai ve. Phawkpi koi ah pai leng lem de a. Ei singlamteh kong ma aw ding, singlamteh kong hong paipih aw. Pai leng ai ve maw. Phawkpi. Ken maw. Ngaih theih tang ngai veng e. Nang nong ngai takpi mah na le. Hong ngai tak mah uh liau Mangkop. Nang nong itna sang ken kong itna lian zaw lai in ci. Tua la ci zel cin a, Mangsum tua la gamdang pai sawm zel cin a. Mangkop nang tua bang nong cih kei uh Mangsum ngai a gamdang pai ding ka hih lohpi. Na om dan uh na mit hek khong kong et et ciang lawp tuak hong sa mai veng e. Kei sang zong no Mangsum ngaih tuak hong sa zaw mai ing. A kiciam simsim na hi vua le hong siang gen lel ve phawkpi. U Mangkop nang muang zo mahmah lo maw, ken ka nu thu ka man nop mana gamdang a pai sawm bek hi veng e. Nang lo buang kuamah ngaih thei ngap vet keng uh muang ziau uh maw. Kum nih khitte hong ciah pah ning, tu khitte kiteng ni hong muang ziau uh maw U Mangkop. Nang zong hoih takin na maw maw, nang kei nong muan loh loh sang ken nang muang kei zaw sop ing. Hih thungetna muala kong gen khempeuh nang le Pasian tungah a kiciam kuamah kinei hi veng e. Pasian tungah na kiciam suk na kiciam to zongin hong muang zo vet keng. Pai dah mai ve. Kei hong paisan dah mai ve. Bangbang hi ta leh ka nu thumanna tawh va pai photphot ning. Pai sawm teitei maw? Tua kong kawi pen kong kawi tawm nai ta ve maw? Bang tawm na lai zang ding, tua nang kawi pat nai ve, na pat nai pah kei maw U Mangkop. Bangbang hi ta leh, bangbang hi gen zongin khiatna nei nawn kei. Nu Sum na ngaih leh pai inla, kei nong ngaih leh pai kei o. Pai ning ei. Mangkop na khawl dih. Ngai inla tui bang gawm ding sim thu hong le. Ken la tui bang gawm ding lungin gel mawng e. A sim thu nong nial le lengdang pom ning ci. Lengdang na pom hial le damtakin mangpha. Phamawh kei e na ut le lengdang pom mi. Dinmun le hihna phawk lo a, tua gibang khen ding sim thu nong lel zenzen. Lunga na tup tangpa tawh hong leng un mangpha. Lungtum mual ka suah man lungdang gel kei ni. Senvual tawh nuam a len ka na nuam om lo. Lungtum mual ka suah man maw lungdang na gel. Phamawh kei na ut le lengdang pom mai in. Phamawh kei e na ut le lengdang pom mi. Dinmun le hihna phawk lo a, tua gibang khen ding sim thu nong lel zenzen. Lunga na tup tangpa tawh hong leng un mangpha. Hello. Hello. Hong khek maw? Hi Mang ei, U Sum maw? Ei, ngei. Hong khek aw hi kei si cianang. Hong khek takpi maw? Hi ma, i ngei. Aw. Tua leh no zing tho nai lo maw, khua vak ta, ni bang suak kei ta. A tho ding hi ta tuni bel. Open day ding ai ciang a. Aw. Sawt dong kha. Aw, tho ta vo. Na sawm mu ten tai lo ding maw? Tuni kitai thei lo. Aw. Aw. Hei, no bang ka phone kai. Kai mah lo dia, lawmta khat cih buang. Ong theih siam mahmah nge. Hong khek kei dawm maw, sawm mu pa nong thei leh. Hong khek phone pai maw no, phone kaisak maw hong khek a. Aman phawk lo ve. Aman phawk lo ai cia kikai bek ai ve. Ka thukim va ka kai uai ve. Kua ia? U Mang Sum. Aw. Sawm mu pan thei le tai lim lim in te mete tu dan. Thei khang mete tun kihoho lai uai ven va ci tak. Thu lamdang khawng om ai tam maw? Ka thei khat om ei. Ina maw gamdang pai ding le kilawm pian maw? Aw. Na man tam bel thei lo ve maw? Tu phiangphiang khawng a sawng tektek a phone a set sese zong mete. Kei ai mumu hi na a phawk vet lo, hong khek pau zan lan kei ciang a. Ta ciang tho to kei phawk pan. Aw. Hang na ci, na ci u hang khat leuleu, lam khat leuleu, gamdang pai ding hi le bel tua, gamdang pai ding hi ta maw kei ciang a maw. Sawm mu pa kiang ei teng in gen kei dang kuamah a thei om kei e. Ei teng i im zawh ding thupi lo maw. Gensak kei peuh leng maw. Gen kei leng thei kei leng te mai le. Amah zong a hoih bek ciang khat hong thei sam lo dia. Tua hi ve, a hoih bek ciang thei kei le bek kihawl kei bek ve. Tua kihawl lai maw le zong. Thei khang maw taw. U Sum, U Sum. Kei hi ta ngei. Dena ka lawmten nan na kai khapak kei mu kei ciang a. U Sum bang ahi a nong gen nop, nong gen meng kei le si sawm mu ten mu man le. Hi mai hong khek kei maw tuni Kawl pai ding hi veng. Tedim ta man lo ding kaih ciang a. Kawl pan Mali dong pai suak ta ding hi veng hong khek. Bangci kimu thei dia, sawngah kong lut ngam tam. Zanzan siaten tua dan a deih vet lo hi. Aw, tua le hong khek tua hi le lah ka gelna ci in la hong kingen ve ahi thei tam. Ui kang siaten tua dan i hong zi mi man nente. Aw, tua hi le ei kimu kha nawn lo a, kei gamdang a pai ding maw le. Nang bel om zo lel mah ve ni cin maw? Kei zong bang om zo na tuan ning ka hia. I kimuh thei ding na gel le ngai ve. Aw, nuam lo sim vung khek. Tu le nai 10 in Tedim hong tung ding kai maw? Lem na sakna mun khat peuh ah nung na pang ziau ve maw? Aw le le. Nang kua tawh ding na hia? Ko maw Phawkpi tawh ding ci zanzan ve uh e. Phawkpi tawh ding e. Hei. Phawkpi zong Mali pai ding maw? Pai ding a ci le kilawm vaw. No ni nih vaw Mali pai khawm takpi ding maw? Hei. Aw, no tua dan maw? Thei ngei tua hi leh kimu la kul nawn kei, kiho zong kul nawn ken teh. Ka phone khia ta ning ei. Khek na khol. Pako na phone khia nai kio. Hehpihna tawh tawmvei bekbek. Khek. Tawmvei bekbek a hun hong pia zo lo ding maw nang? Kai nawn kei ning, a bang mi ciang kei ning kina. Hong telkhial sam cei mete hung khek zezen. Ki-awi sam cei maw lawmlawm. Phamawh kei. phamawh kei. Hong maisak ing, nang khial kei teh. Khial kei teh. Nang gen thadah khuapih khempeuh in zong nang no upmawh dan mah a hong ki-ummawh tek hi lel e. Ahi hang ken nang kong itna le na tunga ka cihtaknate hun khat teh theina vete maw Hung Khek. Na naute sim uh hang nang kei ngai veve takpi na hi Mang Sum. Ngai veve, kuakua in khen zongin ngai veve. Takpi na hi Mang Sum, nam si ni. Ka takpi. Ve ciah ni. U Sum, ki-awi sam ci maw ta zen. Ka sang pai ni a, U Mang Kop in na U Sum bel mi citak hi kei muang ken hong ci lai a ka up lo. Ken a i ci ding hong fet keng U Sum. Kei hong mangngilh zo zah dingin hong ki-it hong kingai un la. Ken zong kong mangngilh zawh nang na hanciam ding maw U Sum. Mangpha. Enpi naupangte vai genpih zel le hang a thu a bang la za mahmah lo hang a, bangmah la zaksakna cih bang lang nei lo a, koi ci dan hi peuhmah ding hi a le. En a kiteng khin maw, kiteng khin lo maw cih la thei lo hang a, a bangmah lang zasak lo a, ka lungnuam vet lo in kei zan nangawn ihmu thei nawn kei veng e. Ka lungkham peuhmah ve, a phawkpi bang la khual nangawn zin le sawt a om zo mahmah lo, lungleng a hong ciah pahpah hi na. Tutan ve kum nih bang lam cing ta hi na. Bangmah thu ka zak loh ciang ka lungnuam thei mahmah lo hi ve e kei. Lungphamawh ning tuat kei aw, lungkham bat langlak dai. Kei upmawhna amau nuamtaka kiteng thei a, inn lam zong phawk nawn lo hi nuam lel veng e. A pai ding uh a, a ut loh bang lo a, a va kithuah phot nuamsa hi nuam lel veng e. Tua hi le bel hi ven cin, hoih ven cin ah, a pai ding uh a la, a kingai lo pi a i paisak hi na. A tua dan a kingai hi hen la, na kiteng hi le bel hoih pah, i lungnuam pah ven cin ah, bangmah thu ka zak loh ciang a kei ka lungkham peuhmah hi na. Ka dot nading cih bang la, a dan mahmah thei peuhmah lo ka hih ciang a, cikmah khual tua bang tan vei a zin ngei peuhmah lo hi na. Lungphamawh kei un U Niang, ahi lo khat leh a thu za pah zaw ni, i zak loh laiteng a hoih zaw hi ci, lungkham ngaihsut kei un. A limlim in bel a pai zo kum nih bang khat a kiteng bang hi lo zong nau nei zong hun tam ah ven mate. Nau bang nei lo bel inn lam khawng zasak lo kilawm mah ven. Nunglam a hong phone number piak tawh la kingah nawn het kei ven na ka hih zel, ka sep zel hangin ah. Khat vei phone number Tedim lamah a lawmte kiang na kan dingin maw? A hopih baih sawm na hoih man ci. Tua dan khat na vaihawm le cin peuhmah mai mah hang e. Nang bek mah muang mai, tua dan khong ei hih dan ding ne la thei peuhmah hi lo in ah. Nangmah na na buai zel kul mai mah lo dia. Nang bel a hoih lam dingin ah ngaihsun photphot le hi lo diam, ci ding lungkham ngaihsut nawn dah ni aw. Mai. Zong ahi lo khat hi le zong mate, za zo mai ni ci-in tua tawh kihehnem mai tak ding hi kei zong. Lungkham ngaihsut nawn dah aw, tua bangin ah ihmut mawh liang ding na na tuat sam kei aw, a hoih lam ding sam in ci. Tuni ka vak na maw bawi. Hong khatte sang pan hong ciah ding ci-in ah, cycle hawl ding lah a nu tan zong lo in ah. A pai a zong nang kha kiven ah, va pai le teh na ut tam, kong khiatpih ding. Ut mah ning e. Tua na pai a le hoihtakin lampi khawngah pau lo phun lo in om lo ding. Kamsiam khawng pai ven cin tangval hi ta na hi uh ciang ah ngah sawm le teh hong hek kei deih mahmah ih ciangin ah nang zong hoihtakin ah hopih inla. Bapi numei khawng pasal in neh zawh hat thu ci-in ah hoihtakin om in kamsiam in ah hopihpih leng ngah zawh loh cih bang om lo ding. Hoihtang kihopih unla lampi ah zong ten milmel lo ding, paupihpih ding, hopihpih ding, ama maingap ding le ama lungsim na zawh theih nadinga kampau sawm ding maw? Hi ka vakvak le i vok zong ham vava in ah vok an va pia dih ning e leh na kithawi inla. Na pai o leh. Aw le. Hung Kheng, lampi a kong gente a za melmel lo ni hia? Za napi a hong dawng nuam lo ni hia le? Cycle kong tawh kitel mel lopi a, bangteng hi mai a nong gen? Nang na u Mang Sum mah lamen en lai ding maw? Nang en leh phawk pei mah na ci ci lai na. Lamen ngam nawn khang e, amau tu bangin von khat von nih a tawi khin mel zong thei khang e. Khek, ei gial bel a val pen tuak hi mai veng om te. Thingbawi no bel hampha taktak uh cei. Kuaman lang khen sese lo. A neu tung uh a kipan tu dong a kingai paisuak thei uh cina. Ahi mah ve, tu dong Pasian uh na tawh kuaman lang khen lo, Pasian hong gawm taktak ding mah hi te. Thingbawi te gel bak khan in lawmte gen nop khawng nei lai in te. Ahi mah ve. Ciamnuih loh Khek, ken nang ngai hi veng e. Nang bangci ngaihsut nei a? Nitak ciang zu thawl hong pia in paisak leng nong sang zo dia? Ka saisai ciau Mang Kop, kei ka sangkahna maban zong om lai hi veng. Tua bel hi mai e Khek, zu thawl piak i cih pen a kum a zong kingak thei lel lo maw? Kei kong ngaih bek hi lo in maw Khek, ka nu zong maw deih cih tak ang deih hi ve. Nitak ciang ka tanute uh hong paisak ning na mang uh maw? Ka do, U Mang Kop bangbang hin U Mang Sumte thu om zia a kitel mateng bel hih bangin om nuam lai phot mai uh. Tua itna kim nei lo ciampelpa nang lamen lai ding maw? No nam lai sam maw? Am dia kong lamen nawn het lo ven, na senpi na maw le? No bang senpi zo mahmah kei ung in ko bel. I lawm om nading sum thalawh leng hoih dih baw, zing ciang kua lo ah hoih, kua leng hoih dih a. Tua dan khat vai om leng hoih mah dih baw. Dal kek le lo ah kua leng hi lo dia ni tha tul ni zang a khong cina. Aw, amau zong sum thalawh cial le hia? A cial dan hi lo siam ding. Tua le hoih pah lo dia mete. Mi 40,000. A laisai cing pan ce, tua teng ci phot ni maw le tuni ta. Ci phot leng ai ve. Hong kai hang tak uh cei. Dal kek te puat sawt peuh mai ve. Zam mai dal kek te ma pai ve. Ban hong don buan e an hong ve. Pai pa semsem ni. Pai pa semsem ni le. Numei te masa vua le. I lawm om jam lam kawm ni. Kuan a ding kham la tuk mai na. Hello. Aw, hi maw. Damsa mu ngei, no e le, na damna ua le. Aw, nuam hang ei le. Aw, hi maw. Nong ciah thei ua le hoih peuhmah, inn lam zong hawm peuhmah ung ei. A senpipi mah na ina ua le. Nong thong e sana tawh na senpipi sam ngei. Aw, nuam hang ei le. Bangci nau khawng nei nai lo maw? Ken zi ka nei zenzen lopi. A bangci dan. Phawkpi tawh a kiteng hi lo maw, no a ba ci dan ka lai ka lai sai. Ta zen mahmah, ken sum tampi bei a kong paisak hi ven. Na kiten ding uh ka deih mana phawkpi bang a nu kianga a sang kah ding kim lai ngen khia lianga kong paisak hi ven. Manglam sum a ba ci na ya piau puau peu pau mahmah cina. Tu na phawkpi e le kua koih na ya? Mami ka tun ciang ua a nasep nading zonsak in maw. Tua kipan ko ka kimu vet nawn lo pi uh. Nu Niang kianga a sang kah kim lai ding bang khawlsak lianga ngenkhia kong paikhopsak hi lo maw? Hong maimawlsak tak ve ni cia le Manglam sum. Tua le phawkpi lo hong ciah peuhmah kei hong ciah leng phawkpi hong ciah phiam tang o. Tua zah ci ni. Hello. Siavuan pa maw? Na manlah na? Na manlah na? Aw, hong en pak le cina ka om nuam mel het lo ahih cianga nong pai man le tu nong pai pah mai ve le. Hi ngei. Cine le lungdam ei le maw? Mana ci van ni a en pi. Den khawng a zong a vak vak hi veng na, Mang Sum nong hopih a.